Nenuuh fa' mata tauh, nenuuh dera tauh, nenuuh enun-enun piuk ulun tauh ia nambah retnan nuk doo' let bangsa sinih. Jadi muda, tulu tauh let 4 lem atun Tuhan. Nani nuk ma'it leng kedo. Oh, amat ni uih atun iko. Uih netan ngadangmu, iko netan ngadangku. Ye agama lem tanah ini kerap netan ngadang Tuhan. Ye lah agama lem tanah ini Tuhan yang netan ngadang tau. Hanya Tuhan tentang menuna. Nama sebab nama Tuhan saja yang tinggi luhur. Amluk mati. Pat rat bansos ini ngadang bawang tau meriit suatu kerinduan keluar dalam taang tau. Am minggu, am tahu. Jadi tahu berkati dengan bawang ini. Tahu berkati dengan anak-anak tahu yang ini selama muda naik sekolah. Tahu sembahyang tak kerana makan mulut dah ngeberkat bawang tahu, ngeberkat buku bukan, ngeberkat bawang bukan. Antara man dengan doa Tuhan, diri yang tahu. Lima na Tuhan makai dah ngeberkat mulut bukan, ngeberkat bawang bukan. Selain ngeberkat bawang tahu pula. Jadi kita Tuhan dalam kemauan tahu. Jadi dia malah dalam 2 Tawarikh pengesahan semua nadi ayat 7 ayat 4. Dulu bukuku, yang ini yang malah tahu buku ini teman. 1 Petrus pasal 2 ayat 9 dan ayat 10. Ulang kedok mina sama tahu ngerawai ayat 96 ngerawai tahu sampai ini ya. Nilai penggunaan kelik ya Tuhan. Nilai penggunaan kelik kapa-kapa doa Tuhan. Tapi nak ini bukan nawar muyuk anda. Nak ini uinek Tuhan muyuk ko. Tuhan malah kami pupukan lama sa sini ni, nak ini ni, sok sini ni, lelepak ngeratu laap. Pupulun pas nabu ini. Jadi dia ambil mengai sa sini. Kita pomong ni lom tani. Rakyat Indonesia pun papuk pupuk. Turun tahun tanah ini perbakarkan pupuk, apalagi niat Tuhan malah mula di pupuk. Amen. Pupuk Tuhan tahu bila telur. Tepun-tepun teman-teman kenala-kenala. Anda mana ye ye napa? Anda mana ye ye napa? Patah pupuk Tuhan. Semua itu. Lepas Tuhan dan lalu terdoa dalam tahun dan sini. Lam Hosea pasal 6 ayat 1 Tuhan malah poin yang pertama, Tuhan menyembuhkan umat yang kembali kepadanya. Lemulun kemupat mainana kayu dalam 2 Tawarikh tadi. Tahu matpun Tuhan dengan ngemo tahu melayak, ngemo tahu masalah, ngemo tahu perlu ya. Dan ia tidak beredar datang. Melun tentang beredar datang, yang dia ngedok bawang tahu. Nun ilung ngedok bawang tahu. Naruh anak tahu balang, nun akan ibu dok. Naruh fak tahu dok. Ambil dok balang kan, dok ngedok fak. Dok, ina lawe, nak ambil kiwan, dok ina tahu nekap, ulun tahu senang. Naik dalam fak pun inan, lempulung pun inan, lempung antara ngaruh dan tidur pun inan. Ini artinya Tuhan yang berkat tanah tahu. Tuhan tahu dalam berisi-berisi Tuhan. Tuhan sedang berkat luar biasa. Tuhan. Bang, yang mana kau ini? Tuhan Tuhan bukan sekadar mau mengampuni dosa. Tuh. Jadi tahu kalau diampuni dosa, nulung Tuhan yang mengampuni ber. Dia memulihkan hati. Tahu lu remuk, tahu lu sekarang ini. Dia membaiki hubungan tahu lu pernah retak, doa retak, kayak betul kerap Tuhan nutung ber. Yang tak ada betul murah anda biasa malu kan. Yang minyak malu lon luka-luka lemiak tau. Lima yang harus dibalik. Amtau lima ikina. Depan nak kena depan. Dia tahu depan. Septik. Nanya taat ni. Jadi tahu lima Tuhan. Mulut terada muka ini. Yeremia 33 malam. Sesungguhnya aku akan mendatangkan kesembuhan dan pemulihan kepada mereka. Sesungguhnya, oh, kemuliaan. Dia akan mendatangkan kesembuhan. Dia akan mendatangkan pemulihan. Aku akan memulihkan umatku dan mengaruniakan mereka. Berkat dan mengaruniakan mereka dengan berkelimpahan. Berkelimpahan. Amin. Amin. Saya bilang terbuka, terpulang dengan apa kesanggupan kau terima. Kail damatin, kail damaan bulak saya. Ragam terbuka beraya, ragam beraya. Paham kan? Jadi kita tahu oleh bala Tuhan untuk ini bertindak tahu kenapa bala Tuhan. Kenapa? Tuhan tiang bala tahu sini kurang ini. Nabi perjalanan awal Nabi sini sebentar dulu taliman sekat sunang pendeta itu dok jadi kamu dan narawen narung. Kebanyakan asas hidup antara narungnya dia ambil ini secara ringkas ya dia ambil ini. Jadi Tuhan penyembuhan luka Tuhan yang naruh Tuhan tahu adalah package. Package artinya dan ke tengah nonton belum melakukan anudikan. Dengan nanti temper boleh tahu ini, boleh ini. Lam sudah temper mula-mula. That's what we call package. Lam package Tuhan yang menjawab tahun ini, yang malam ini, dia akan melepaskan kepahitan kita. Dia akan memberi pengampunan kepada kesalahan tahun masa lalu. Luka ingat, luka aminat pun yang mereka. Yang pada pemulihan maruah tahu. Maruah. Dan sudah mereka lakukan. Dia akan memulihkan maruah tahu sebagai buku. Dia akan memulihkan emosi tahu. Bangun sosial emosi dalam mawang Tuhan mawang dan sebelum lupakan. Dan dia akan memberi satu pembaharuan harga diri kepada kau. Harga diri. Lu hitung harga diri. Dan kalau Tuhan bisa lupakan. Tulu sekemunun. Lam saya, dia berkerap belit seluruh dunia ini. Apa gunanya kurang ulun na nam Tuhan? Berarti harga tahun ini melunakkan bawah keseluruhan uang tanah ini. Harga 10 tahun. Tidak na 10 ke 10 masalah. Ini menolong Tuhan, terima Tuhan, apa yang penghuni surga, malaikat-malaikat surga tidak bertiup. Jadi udah, am senang. Jadi bertaat setan. Apa nguring tau main dia. Dia langgeling tau. Ngabat tau. Pada mikat sikio. Tapi Tuhan naneka kali ini na, naneka apa tidak? Pada dia Tuhan memberkati. Kerap dia memberkati itu kerap dia bertindak dengan bebas dengan berkat-berkat dia meraih Tuhan. Poin kedua, Tuhan menyembuhkan tanah bawang apabila umatnya merendahkan diri. Saya perempuan 2 Tawarikh 7:14. Yoel, Bang Yoel, buku Yoel ayat 2 ayat 8 27. Kekarunannya Tuhan terbina lalu tanah ke dipulihkan semula. Turun nama sak lama berkelaya kena 8 27. Lele tahu am menung. Tapi dari yellow kuan tanah ini, dari yellow pare ini, let's believe, percaya dengan apa yang Tuhan telah mengatakan bahwa Ia akan memberkati ulun tahu dalam tanah ini, dalam bawah ini. Sehingga firman Tuhan malah, sebab Tuhan terlalu semangat cemburu. Pak awal dan Tuhan tahu. Mana tahu bukan itu. Lo ketemu. Tuhan membina semula apa yang telah rosak. Amba am percaya. Nak sesungguhnya dalam surat Tuhan takung, ini takung. None patar, patar, patar raya. Amnya panggung kayu. Lepas tarenya tala tulang, tulang tulang maun. Tuhan kerap mulut kena lupa. Ngapa adab cerita beli yang terdapat nanti api tulang lemulun tidak berhukum. Jadi dia kira naruh uangnya belum uratnya belum dia berniat nak mulun tidak. Kapan tu pemado ulun tahu dengan Tuhan. Tahu malah ulun rohani tahu keruk kering. Ulun tambah madung Tuhan urang. Anta kira malah apa yang tahu kerap main aku Tuhan malah aku ulun ini. Tapi Tuhan malah kerap kerap Maya tahu mati itu. Selak anu malah dengan hal ini. Jadi tahu pengajaran bala Tuhan berapa tahun dulu inan 10 rang tahu lengkap tahu ulun dia pengeluh Tuhan. Peristiwa tahu maya tahu mentolnya maya tahu tapi kena mawang dia tahu kena. Atau muoya. Tu pernah yang ngeran ulun tapi dia anak berubah nak anak siap dalam Tuhan. Atau muoya. Tak dia dok kerjaan itu pun oh terima kasih dok kau dan tina. Amnia bro, amala kadang tiur, kaya kadang tiur nanti dia kelabat. Lubat dengan dalam bentukan besar. Amala sina mengutuk sinana. Tulinan mengulung kinan tahu, kira pangatan nangin dia na pedok na Tuhan. Layon surat kaya mado malang Tuhan. Meron kami menampal ya cerita maunya. Inan sa tumulong pengah selamat. Luklapan Tuhan ng orang taon ni. Engkau akan membangunkan asas-asas yang telah runtuh. Nun lo pengana kurang, nun lo pengana putus, nun lo pengana rusak. Tuhan kira mulut ini lebat. Entah belum dengan para Tuhan. Lo ketelu, penyembuhan datang melalui Kristus. Dosa-dosa penyanyi, kita akan merayakan besok Christmas, menandakan Raja Damai sudah datang. Ia adalah Raja untuk tetapi berdamai. Dan ia mereka tahu pakai ayat pengesahan tadi. Mereka tahu hak muat membutuhkan bedok. Inalam lang bedok. Dan kalau Tuhan belum malam, blessed are the feet of peacemakers. Laba diberkati kuku temenulung ngalan dan muat temulung bedok. Tahu pupulun lalu pameri surat keputusan malam lemran. Nah, amira ke malam pupulun kan muat malam Tuhan untuk. Abi-abi tahu kerap ngak kemana Tuhan hilang sila pamilya menagon. Ang telur itu kemana kamu? Tidak. Tahu bukan negeri do kerana Tuhan mawa tangan bala Tuhan. Ngayon tahu sepadang sebelum dengan bukan kerana bala Tuhan. Khusus dengan mulut kamu. Mula kamu tahu jenis ni anak-anak sekolah Belanda. Ni ada berapa atau tagap negeri. Kamu tidak anak sekolah. To ribat, to kaku, to tagar. Nila tahu itu. Tidak ada. Ya mau dia kerana begitu. Oh nak kepada rohani dalam rangkai. Indah dalam rangkai lebih bawang niat berapa. Nak kepada rohani dalam rangkai. Indah kali doa Tuhan Tuhan. Antara order, mawa tahu ada. Tuhan bersama atau Tuhan bersama atau tahun ini. Amin akan antara orang dia, antara masyarakat, gereja, pelalat, burung, perintah tadi. Mendamai. Supaya penutup. Jadi kadang ada latar sisi. Tanah dan umat, tanah dan tahu sebagai pupuk Tuhan-Tuhan memberkat. Di mana Tuhan menyembuhkan tanah, umatnya dapat bangkit dan terkulak turun dengan udan. Di mana Tuhan menyembuhkan umat, tanahnya akan diberkati subur. Pebayak Tuhan, Tuhan Tuhan. Hari ini adalah hari yang amat berguna kepada tahu pemerintah untuk menerima pembaharuan, penyembuhan, damai, pemulihan dan berkat Tuhan anak, berkat Tuhan Tuhan dan Tuhan pribadi dan Tuhan tetap rumah. Lah kita malah lah ala berutuk ulang perbanyak takun yang Tuhan tahu. Itulah kali ini malah kedua Tuhan tolong. Lima Tuhan sendiri pegang dengan dalam surat tidak acara Tuhan mendapat. We just open ourselves. Come Lord, do more and more. Napun kaya mari. Naruh luka ala kenal saya. Kenal saya.